phola phola pang pang. Phola hate je sura uri. Changma phola hate, phola phola uri, phola phola, hoye di phola. E gale gole, o gale gole, pang pang. Orthat e gale te jonmo oye jeda age, milebo, e sora pang pang. Ar muri berai. Muri berai. Ar phola phola gole pang pang. Bujo? Chanda hotte obidya, trishna, micche dristi. Micche dristi. Te tumi jino hoyo ar, bujo? Sini hole ye duk peba. Duk peba. Bujo? Thogibi. Thogibo. Tahole mile bore lotte. Te duk peba. Duk peba. Thogibo te. Thogibo. Te milebo morottun lotte te thogibo. Thogibo. Duk pebo. Ei je ekhon boro bhante hotte. Gyan hara hoiben na. Bhante. Hi hotte? Gyan hara hoiben na. Kroy kale. Kroy kale. Bhalo mondo degiye loibe. Degiye loibe. No te thogibe. No te thogibe. Ar na gele no loiyo. Oi. Ikko mile no loiyo. Bhante. Sini hi obo? Jemon ekko sijiya. Bhante. Sona rong mile jodi hoi, iyen sona. Sona. Siyen do sijiya. Sijiya. To sona dame lole ta thokke de no? Thokke. He gabur mile uno oile sijiya. Sijiya. Oi saikka maikka sulukka mulukka habo. Siyen olode sona. Sona. E tumi jodi lode, tahole ye sona bili ni ai. Sijiya gan lotte. To, hona thogibo. Ei, ei, bono, gyan hara hoiben na. Gyan hara hoiben na. Hona. Gyan hara hoiben na. Kroy kale. Kroy kale. Bhalo mondo degiye loibe. No te. No te. Thogibe. Thogibe. Oye nibe. Oye nibe. Bhalo mondo sara oye ne. Accha, ekko bol otte. Se sijiya bare je sona rong. Bhante. Te je samne je sijiya de sona no jatte na. No jatte. Te ki bole to, oto no dibe sijiya. Sijiya. Bare je sona rong gori. Sona rong gori. Prokrito sijiya, sona aje, bole ta to. Oi. Iya, sibe to sijiya. Sijiya. E mile oyo. Sijiya. Sijiya. Oi sona rong diya, gabur lokke ekka dol bo. Bhante. E sibe lole, Buddho mote hote. Tui thogibi. Thogibi. Bujo? Ale morotto jodi mile bore loi, Bhante. Te thokki. Thokki. Hona? Morotto jodi mile bore jodi morotto loi, ei sakke gyan peyon boli are. Bhante. Mile yon nolo. Nolo. Motte rotte oro oro yon. Oro. E rotte. Nole sakke gabur mile. Bhante. Gabur mor kere oro ola. Bhante. Hona? Utto lobo na, gabur dol mile. Mile. Te ere oro oro. Te gyan peye de. Gyan peye de, te jamei no loya. No loya. Ta tumi jodi gyan po, Bhante. Tui bolo bani ya. No lobo. Bujo? Oi. Ude yo no se ta si jane na sona, hona. Sona hole lokta thokke jano. Thokke bhante. Ei je tomare hotte. Gyan hara hoiben na. Gyan hara hoiben na. Kroy kale. Kroy kale. Bhalo mondo degiye loibe. No te. No te. Thogibe. Thogibe. Bujo to? Oi, oi. Ta tumi gyan hara no oba. No obo, no obo. Ei andaj pandaj ekko mile gilo ba? Bhante, na, na, na. No thogibi. Thogibi. Bujo? Oi, oi. Hora peba. Bhante. Mile bolo lagile thogibi. Thogibo. Hora peba. Hora peba. Laj peba. Laj peba. Tui mile bolo ecche gom mone hocche. Bhante. Su. Su. Mone hocche. Bhante. No, sibe harap. Bhante. Sibe duk. Duk. Thogibe, te duk pebe. Oi. Se milebo muri pare. Muri pare. Puo pele, puo. Puoyo muri pare. Muri pare. Ole hona. Oi, oi. Bicchej nei. Bicchej nei. Ta bou lole, bou muri pare. Niji obo ekko bou lola goi. Bouyo muri pare, no pare? Pare. Tuiyo muri pare, no pare? Muri pare. Tahole hi je lole tui? Accha, accha, tui lole noi. Oi, bhante, hobana. Tahole bujo? Oi. Te nirban olode sona. Sona. Hona. Sona. Nirban olode hona. Sona. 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 Te bou olode siji. Siji. Esu ibe. Oi, bhante, oi. Ta upoma di ai. Oi, oi, bhante, thik age. Te sona olode ta didi de. Didi. Te siji olode tui obo de. Tui obo de. Oi ni? Oi, oi. Bhante. Ei, te bou oyede siji aho. Bou oyede siji. Te nirban olode sona. Ta tumi bou loba ne nirban loba? Nirban loba. He. Bou lole hi je? Thogibo, thogibo. Ei je tomare hotte. Gyan hara hoiben na, hona. Gyan hara hoiben na. Kroy kale. Kroy kale. Bhalo mondo degiye loibe. No te. No te. Thogibe. Thogibe. Te bou lolo. Tara manje sarijon bou. Bhante. Te bou lolo. Lolo. Harap peye. Harap. Jor sar. To ma babe hotte বিক্রিত মাল ফেরত লওয়া হবে না। Bhante. Ma bap pure hi honde? বিক্রিত মাল ফেরত লওয়া হবে না। Hoye mui bechcho, Dokandari oi haboran bechche. Bechche. Bujhoj? Bhante. Bujhoj san, আপনার পছন্দ হয় কিনা? Bhante. Te loye. Bhante. Te loye loi. Te puri belle koi hoda agunot. Oh. Mua, haboran do puri diye se dor. Bhante. Dur ferot dim boi. Bhante. Dokandar jere. Dokandar jere. Te hoide to haboran mui ferot dim. Ferot non. Hoide hoide beki do mal ferot lo. Ferot na, hoide na. Bujhoj? Bhante. Tui meri le je agura, agura. Ekkana. Ekkana. Mottun dori je kom. Kom. Tui na puri belle. Tui na puri belle. Te duchan khan. Duchan thar obode. Te dokandar jagotte beki do mal. Ferot na, hoide na. Ferot lo hobe na. To se ferot dibe, dibe. Na paribo. Lodang noi gura. Lodang noi. To lo uri boli dibe. Podot tui lobe tokki. Tokki. Bujhoj? Bhante. Gora podot mol hi diye? Lole tokki. Bobo lona tokki. Tokki. Te hi ferot dibe dibe? No paribe. No hoba? Hoba. Tui jodi bobo loi gele hoi, mui toba di no lom. Bhante. Hi hokke? Beki do mal. Beki do mal. Ferot lo. Tui hini ni oi. Bhante. Aja karo jotu. Bhante. Dokandar to haboran hini oi. Bhante. Ude karo lobo ni? No lobo. No lobo. No lobo. Ei, hi hotte beki do mal hona. Beki do mal. Ferot lobo. Tui bobo loi oi. Bhante. Tui ara hi ferot jotte tui ude lobo. Ferot lobo. No lobo ma. Ei. Tahole kroy kale ho. Kroy kale. Bhalo mondo bhalo mondo dekhile lebe, nochet thogibe. Tahole gyan, ogyan. Bhante. Sotto micche sa puribo, sa puribo. Gyan, gyan, ogyan. Ogyan. Sotto micche. Sotto micche. Hon gyan, hon ogyan. Bhante. Hon sotto, hon micche, hon micche. Tora to jachai gora puribo. Jachai gora puribo. Te pariba de. Paribo. Bare jebon, bare, bare. Acha, acha. Toma oi bo hoyo. Toma sitto je ogyan doi thai. Ei micche oi ja tui. Ei duk oi ba tui. Ei thokkere ai, bujho? Toma sitto je gyanan thai. Ei sotto kono, ei jitto. Bujho? Tahole bujotte, tahole sitto bot jodi gyan thai, te sob sariya jodi to gotha jai. Ei toma suk oi jebo. Tahole hi loi jebe sitto sugude gyan doi. Gyan doi. Sariya sotto gyan. Sotto gyan. Protitto sotto gyan. Gyan. Asokko gyan. Ei gyan doi thago. Gyan doi. Toma sitto hi loi jebe? Sariya sotto gyan. Sotto gyan. Protitto sotto gyan. Asokko gyan. Ei gyan doi jebe. Ta su oi jebo. Sariya sotto ogyan doi rakko. Protitto sotto ogyan doi rakko. Asokko ogyan doi rakko. Eta dukki bar. Iye Buddho dhormo gombhir ho. Gombhir. Ucchota bed. Sadharon manchi ta buji no paribe. Buddho dhormo hi hona? Buddho dhormo gombhir. Gombhir. Ucchota besi. Onol bed. Onol bed. Sadharon pokke. Sadharon manye. Buji no paribe ekta. Iye Bhogoban Buddho hotte sadharon manuj. Sadharon manuj. Mo dhormo onulomon guri no paribe. Onulomon guri no paribe. Sadharon manje hona. Sadharon manje. Onulomon guri no paribe. Onulomon guri no paribe. Kiya? Te duk pebo te. Te duk pebo. Te sadharon manuj kena sino? Ekjonotto theng nei. Tui tare jodi hoj, "Ar na." Paribo ni adi? Kiya? Theng nei. Theng nei, bhante. Te bej kore hoba, tui number no hoj, motto theng nei di. Bhante. He? Bhante. Bej na hole hi ode? Motto theng nei di. Theng nei. He? Motto do mone hor adi biya. Bhante. Te theng no dole adi biya ni. No paribo, bhante. E sadharon manje yo Buddho dhormo no paribo. Oi theng nei amar Buddho no horani. Sadharon manje Buddho hotte mo dhormo onulomon guri no paribo. Kiya? Theng nei amar to ta adi paribo. Duk pebo re. E sadharon manje Buddho dhormo duk pebak. Ta tomar osadharon oborat se, bujho? Hona? Osadharon mane? Are osadharon. Osadharon. Osadharon kare hoi? Sariya sotto gyan. Sariya sotto gyan. Protitto sotto gyan. Asokko gyan. Ei oi je osadharon. Tale MA pass, BA pass, London, America, iniyo sadharon. Bujho? Iniyo hi je? Sadharon. Ei, toi MA pass, iyeno sadharon ji. Bujho? Siyano sadharon du. Mui siyano no themmo na. MA pass no themmo na mui. Mui hi hoyem? Sariya sotto gyan, protitto sotto gyan, asokko gyan te, bo, bujho nibe. E banda, duk pebo na, pap obo. Ta sariya sotto gyan, protitto gyan, asokko gyan, mor suk obo, punyo obo.